Kampana. Napalapas. Kastauna iti panagbuteng ni Osang ang nakakita kadagiti nagado nga igam iti may sa asiled. Namuan nga roday ta ni Maria nga adagayam nakadulin ang nagado nga igam iti siled. Iso alimod ang nangala daytoy iti kayat na nga igam. Itimot pa nagsublin ni Senyor Pasito iti mansyon. Maburiburan daytoy. Ket iti panagturong na iti siled nga ayan dagiti iduldulin na nga igam. Nakita na ang nakalukat ti Ridaw. Iti sa Balya Bangir. Malidlidayan ni Alfon. Gaputaduan nga aldaw asaan na nakita ni Romana nga aglaklako iti sampagita iti sango ti simbaan. Iti saan na nagbayag. Nagturong da Alfon ken Daniel iti rancho tapno agsakay da iti kabalyo. Iti daytamad lagun daway baligi ipan nakaisangpet dagiti nabibilag nga igam iti daan a bodega. Ita gagayem, denggan nyo tituloy di nobela tayo na pauluan. Kampana! Andaytan ni Mr. Cheng. Nakalugan ni Iso iti helicopter a pangiluganan ni Iso kadag iti igam. Naglanding iti helicopter ni Mr. Cheng. Sabtan nito kayo ni Mr. Cheng. Matumpol! Boss Pasido! Oh! Ho! Nagbit ka na kasursurong agkabalyo Daniel. Nalain ka ngamin nga gisuro gayam. Ado tinapasyar ta dito rancho. Santa pa na pasyar amin. Ulitin taman yung tagpasyar no madamdama. Tinasayat Daniel. Bumabata pa'y kadagiti kabalyo ta. Tagmerienda ta. At ang amin impay saganak amakan kadagiti agbambantay dito rancho. Sige gayam. Mabisinak matan. Presko ti hangin dito Nagado ti makita ka kay kayo. Ken nagado dagiti bilit nga agtatayab. Saan lada kita ti makitam dito gayam? Kalpasan ti pa nagmerienda ta. Mapantay di burayok. Sige man. Kaya't ko makita ti burayok nga ibagbagam. Mala. Inumam nga rodon ti presko at ubog ti buko. Un gayam. Sigurado ang mabang-aran ka. Gapoy ti tubog ti buko. Ado nga min tinyog dito rancho, gayam. Un gayam. Nagado ti nakita. Kabayatan ti pa nagkabalyo ta. Amom Daniel. Kaya't kumot nga ipasyar dito ni Romana. Ha? Kaya't kumot na makita ni Romana dito a lugar. Nang runa di burayok na ibagbaga. Napintas iti day di abanda. Gaputan nalinak ti danom iti burayok. Masakupon ka di pa na ti rancho ti ibagbagam a burayok, gayam? Wan Daniel. Nalawat ti masakupan ti rancho ni Papa. Kumita kay ti daya. Anday ta. No sa dino ti pagpatinggaan ti makitkitam. Daga amin dayta ni Papa. Anya? Kasta kabak nang ni Senyor Pasito gayam? Naglawan nga iti masakupan na adaga? Podno dayta Daniel. Ala, ibuson tan ti merienda ta. Tama pantay di burayok. Agrenak nida kayo iti Aragoping. Ato ti kwartan nida tayo. Awalan niya mala. Basta nagagat nida kayo, nagtrabaho kini siya. Nawadwad na kwarta, titad ni siya kinida kayo. Nuag na nayon nagastoy, ti mapaspastrek ni siya, gobing. Bumagnang mat nida kayo, Basta agtulnog nida kayo kini siya, ha? Sigurado, mabibit mat ti babagnang nida kayo. Max! Apay, senyor. Ibati ko nita kayo dito, idan na bodega, ha? Kaya tan ni siya taginana. Siya kung timang imaniho itikot siya, senyor. Sige man niya, Rod, Max. Awan ni Benji na driver ni siya, tada na pa na niso.
Ubing, makaamon nita kayo dito, ha? Agawitan ni siya kiti mansyon. Si senyor. Ala, mapantang arudan. Si kantag maneho, Max. Oui, senyor. Laglagi po ang di saritaan ta, Osang. Simang puwetan ni Papa dito'y mansyon. Diyak kayat amadakamat mo kan kuana. Anak kita tati pangiduldulinan na kadagiti paltog. Wen, senyorita. Kinapudno na. Itay pa'y agsapa anadlaw ni Senyor Pasito. Anakalukat tiri daw iti pangiduldulinan na kadagiti nagadu apaltog. Kasta ka di, Osang? Wen, senyorita. Saan mo nga min anadlaw ti isasangpot na itay agsapa? Gaputa nakaturog ka pa'y laang. Maragsak anak launay, gapo iti inaramid mo, Osang. Ha? Gapoy iti pan nakakitang iti pangiduldulinan ni Papa kadagiti paltog. Naadda anak iti igam. Anya? Wan, nangalak iti paltog ko. Ababa nga igam, ngampadyak anabilag. Ala ka, senyorita Maria. Kasanaw numadlaw ni Senyor Pasito nga damapukpukaw apaltog na. Saan na namadlaw pa'y, gapo iti kinaado ti paltog iti daychay asilen. Sigurado ka, senyorita? Masiguradok dayta, Osang. Ay, suki! Gumatang kayon iti ikan! Gumatang kayon! Nanang! Romana, kunak ba no na panyo kinasarita di pagtrabahuan nyo apakanan, anak ko? Nagkapu kami iti gayim ko, nanang. Kat, kumusta nga iti pagnayo? Adda ka di matla nagbanagan na. Wan, nanang. Naala kami ng trabaho iti pakanan kasmay sa serbidora. Ay, nasayaat nga rod no kasta. Nga kasanon nga iti panaglakom iti sampagita iti simbaan. Isardan ko pala taglako iti sampagita, nanang. Agtrabaho ak pala iti pakanan. Kaano nga iti panangrugi yung agtrabaho? Intun bigat matlaan, nanang. Ay na, maragragsa ka na. Tati amok kat saan kami amaalang agtrabaho iti pakanan. Wow! Nagpintas nagpaisaw dito ay hanti burayok. Nagliknaw ti danon. Kita, mamati ka mo't siguro iti ibagbagakin ka, Daniel. Kita ang lagi ti kayo na ipalawlaw iti falls. Nagdadakkel, saan ka di? Wen nga rod. Makuna berhen pa'y dito akabakiran na. Nasa magtaglawlaw. Ken adda naglawa a burayok ditoy. Daniel, kahit katagdigos dito'y burayok. Uray siyak gayam. Ayun. Awan mo't kiimot ta abado ta. Nagko na kami nabasahin tatibado tang nagdigos. Ah, datalangan mo tada dito. Di katanda kami na pagananay ta. Sa bagay, awan mo't sabali a tao dito. Ayun. Magagara na kang agdigos. Nagliknaw naman ti danom ti burayok. Anya pa lang arutar aramiden ta gayam. Agusob ta. Agdigos ta iti burayok. Ay, napananman nga tahan dagiti aggayam. Dinagas itay agsapan ni Alfon ti anak ko. Haging gaita. Saan da pa'y laan nagsubli dito'y balay? Ay, madanaganak no kasto'y nga awan ti anak ko. Malagip ko ni Mauro. Kumusta nga tan ti asawak? Ay, sapay la kuma. Taawan ti daka sa mapasamak kan kuana. Napagad ti trabaho na. Kas may sa nga ispiya dagiti panakabagi ti lintag. Manmano pa yun nga agawid dito balay. Sigun itinaudi a panagawid na. Adda sipsiputan na adakkel a sindikato nga agop operate dito probinsya. Anyan da ito'y anastrak ka trabaho ti asawak.
Kaya't na lang agbyag kami ken ni Daniel, iti nasayaat. Agam, piligro ti trabaho na. Diyos ko, saan mo ko maabaybayan ti asawak? Daniel, Isaganam ti palsit mo. Palsitan dagiti lamas nga aglanglaw iti danom. uwin gayam. No, ada mapalsitak. Ito no ta adagos. Wan Daniel, nalaka makita dagiti lamas. Gaputan nalitnaw ti danom. Dayjay. Ha? Oops, di ka kutkuti ha. Tapno saan amagwak ti langas. Sige Daniel, ulteriya mo na yung pag ha. Napuntahan ti lamas. Alaag ka dagos. Naglain kang agpalsit. At ay tunutan. Mabit lang, Alfon. Ha? At dapat nakita nga aglang-lang wi alangas. Palsi itak pa eh. Asino diyag digdig ko sa swimming pool. Agmay-may sa... Nimot gaya mo osang. Naka-shorts ni iso na agdigdigos. Napintas tayo tanababonan. Napudaw ken mayati pamaginiso. Tinasayat, asit yan ni siyak ni usang nagdigdigos. Osang! Ay, Nay, si kamot gayam, Senyor Pasito. When nakita ni siyak nagdigdigos ni Sika dito'y swimming pool, isunay masidag ni siyak. Adda ka di pangibaunam kanyak, senyor. Awan. Agdigos lata ni Sika. Buyaan ni siyak ti panaglangoy ni Sika. Senyor, mababa inakpakit din. Di na ko mabuyaon nga agdigaws. Anda ko matipagbainan ni Sika, usang. Saan ka di na imbagamatan ni siyak na mabalillat at agdigos ni Sika? Iti swimming pool. Senyor. Ala, aglangoy lata ni Sika, usang. Tabuyaak ni Sika. Nakaragragsak ni Papa amang buy-buya kini osang agdigdigos ijay swimming pool. Italaan nakita ang nagdigos iti swimming pool ni osang. Adamat gayam idoldolin na. Napintas gayam ti pamagina. Kadagiti amin ababoonan dito'y mansyon. Nila ang osang tiyadala nga nakadakwada. Tinasayaan. Mapanak mat iti ayandakin ni Papa. Kaya't ko tiyag pag na iti igid ti swimming pool. Dakkel agatad tintad kada tayo ni Senyor Pasito kakadwa. Basta agtong pal tayo iti amin apagayatan na. Adomat ti kwarta tayo. Iso nga amin nga ibaga na kada tayo. Agtong pal tayo adagos. Ha! Anya dayjay aranipak. Anya ti mabasbasamak dita. Fox! Punta mo si puta miya lalaki ang pagpaliw! Anya! Kakadwa! Agwaras kayo! Sapolon nyo jay mang palpaliw kada tayo! Nagturod matanday jay nga umay agpaliw dito'y taan a budiga. Isagsagmak na laang tibiyag na. Dayjay, palpaltugan ang dagiti kakaduak jay awanan bain. Ibaga kadagos na ito'y ni Senyor Pasito. Papa, agun-uni ti cellphone mo. Apaya di mo sungbatan. Sino nga tanay ito'y no mawawag ka niya? Nimod kaya Max di mawawag. Hola! Anya ti baga ni si Max? Senyor,
Ada na siputan dagiti kakaduak nga agpalpaliw dito'y daan na butiga. Aniya? Ipakamok laking ka, senyor, ngam di ka madanagan. Ano pang dagiti kakaduak, tinasiputan da nga agpalpaliw. Mala, magamon ni si kadita. Max, patayin nita kayo dahil dyan na nagpaliw dita daan na bodega. Matungpal, senyor. Bye. Bye! Ay, Oo, papa. Anya timbaga di mawag. Apay kala ata nagpungtot ka. ah, Anya di imbagam adaan a bodega. Kan, asino ti patayin da, papa? kwa. Dagiti marabutit ijay daan na bodega ni siya ak iha. Kaya't ko na ipapatay ka da, Max. Kasta ngagpaiso, iha. Nagadong amin ang marabutit ijay bodega ni siya. Iso akayat ni siya namatay dagi jay na marabutit. Nagado kayo. Ngam saan nyo nasiputan tinagtulungan dyan nagpalpaliw kada tayo? Ay, pasensya ka, Max. Kilata nagpukaw na yata. Kaya't asawan day ta. Ngagmay may sala day jay ataw. Nagturod meten. Nasiglat! Di tayo agkampante kakadwa. Amin dagiti armas anabati dito'y daan na butiga. Iyakar tayo ijay rest house ni Senyor Pasito. Ala, kartangan niyo ti agtignay. Ikargayo amin ang nabating armas kadagiti kotse. Itamat lang. Tapumanaw tayo dito'y daan a butiga. Ang mga nukilat nga daw may apan nakabagitilintag. Dili ka daw. Ala, agtignay kayo. Nagmetag di ko si Jiburayok, gayan. Pud na day ta Daniel. Ken, adapay lang mo sa naalat ha. Itunod ta dagito eh. Upat na nagdadakil alames. Mabsog ta ditan. Amom, nagpress ko tirik na. Ngamin, naipapasta ti naglangoy. Wen nga rad. Ay, ala. Malamot gaya mo yun. Ang mga naman dandanagan na ni Nanang amang ururay kanyak. Di kagdanag Daniel. Itulog kamot lang di balayo. Ibagak ka ni nanang mo. Nga ado ti nagpasyaran ta dito yung rancho ni Papa. Si Kalata ti makaamo ganyan. Kartangan tangod ti magna. Tapno daras ta makadanon. Kat, ha? Mabitlahin. Apay Daniel, ano ti nakita? Di mo piksante agsaw. Kaslad na nakita atawi ti sa ano nga dayo. Anya? Ang mga nadagiti trabahador ni Papa dito yung rancho ti nakita. Apay akas lang madandanagan ka matan. Diyak mo tinasiputan ti nagturungan na gayam. Nakita nga da. Ha? Kartangan, bangkita tayo ipaglimbangan ta Alfon. Anya ti mapasamak kadagiti aggayem. Gagayem di uliwayan na dinggen tituloy ti nobela tayo na paulwan. Kampana! Nobela ken iti direksyon ni Isagani Yalong Bolyeser. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Kampana! Agyaman kami iti Ingkay Banang Tarabay.